Куыд фӕдзурынц, алы професси дӕр хорз у ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕйы фӕндиаг равзар, зӕгъгӕ, уый раст у. Бирӕ адӕймаг хӕсты сылӕй равзары йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр дӕсныйад ӕмӕ йыл цӕрӕнбонты йӕ зӕрдӕ никуы сивы, афтӕмӕй рӕдауӕй фӕлӕггад кӕны йӕ раттӕг адӕмӕн. Ахӕмтӕ сӕ царды гасӕй дӕр снывонд кӕнынц сӕ уарзон архайдӕн ӕмӕ дзы ӕхцондзинад фӕисынц, иуӕй-иу адӕймӕгтӕн та зын у сӕхи ӕрмӕст иу профессийы фӕлгӕтты ӕвӕрын. Уӕ хорз нӕ телекӕсджытӕ нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Тыджыты Алан. Алан райгуырд горӕт Цхинвалы. Цхинвалы цардысты йӕ ныййарджытӕ Юра ӕмӕ Джульетта сӕ хъӕбултимӕ. Се мдзуггад сӕ царды рӕсугъд бонтӕ ам арвыстой, амондджыныл нымадтой сӕхи. Ам уыд сӕ куыст, ам лӕггад кодтой сӕ уарзон сыхӕгтӕн дӕр. Сӕ зӕрдӕйы хъарм алкӕуыл дӕр ӕххӕссыд, ӕмӕ абоны бон дӕр уымӕ фӕкӕнынц сӕ хорзы кой. Сӕ кӕстӕртӕ дӕр зивӕг цы уыд, уый нӕ зыдтой. Зӕрдӕрайӕ амондджынӕй цардысты, ныййарджытӕ ӕмбӕрстой хъомыладӕн цы нысаниуӕг ис, ӕмӕ афтӕмӕй сӕ хъӕбулты ӕфтыдтой царды раст фӕндагыл, ӕмӕ ма уӕдӕ амондӕн ӕндӕр цы хъӕуы. Ӕз райгуырдтӕн горӕт Цхинвалы, ам. 1972 азы. Ссыдтӕн, мӕнӕ пятисадик кӕсиу дӕлӕ. Ваши Джуарай гыццыл дӕлдӕр суды сюркӕс садики хӕуырдӕм сыдтӕн, остӕмӕ миты дӕр. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цанг атлетин нӕ ластой. Садикмӕ уырдӕм сыдтӕн. Абоны бон дӕр хъуыды кӕнын ӕз мӕ хъомылгӕнджытӕ чи уыдысты, воспитательтӕ иуджы уыдис, сылгоймаг мӕ уый куыд уӕд ин уыдис куывд. Тынг фӕлмӕн сылгоймаг уыдис, музыкӕ ахуыргӕнӕг, фӕлӕ иннӕмӕ-иу тарстысты, Аминӕт Георгиевна хуындис мӕ, тынг тарстысты. Иу ӕвӕццӕгӕн сывӕллӕттӕн кошмар кӕй хонынц, уый куы уыдис, уӕд-иу кроуты бынты бабырыдысты. Ну, нӕй гӕнӕн афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рухсаг ӕвӕццӕгӕн ус адӕймаг нал ис, фӕлӕ сабидон у, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕммӕ кӕсйе уырыссагау фундамент кӕй хонӕм, ӕви сабидоны патриотизм дӕр уырдыгӕй райса. Абоны бон ӕз тынг бирӕ цыдӕртӕ хъуыды кӕнын. Уырдыгӕй иу таджы уыди присаг, абон мӕгуыр рынчын у. Йӕ фӕлмӕн къухтӕй абон дӕр хъуыды кӕнын Люба, мӕнӕ рӕджы йӕ лӕппу амардис. Ахӕм фӕлмӕн адӕймаг уыдис мӕ абон дӕр лӕгъз ныхас йеддӕмӕ ницы фехъусджын лӕг. Хъыгагӕн иу хатт мӕ зӕгъын рынчын у, уатон у. Гыццыл куыдтӕн уӕд ӕз хъуыды кӕнын мӕ сӕрды хистӕр карӕ уӕдтӕй. Хӕви хъуыды кӕнын мӕнӕ хъӕуы уыдис хистӕр лӕг. Алы хъӕуы дӕр кувӕг дӕр уыдис, размӕ дӕр иу ныхасы дӕр иу рахасти, чынджӕхсӕвы дӕр йӕ хистӕр уазӕг кодтой мӕ тынг стыр ныхсӕнӕги хӕумӕ Митуша хуынди Бесатӕй рухсагӕд кадджын лӕг уыдис. Йӕ ныхас дӕр лӕгы хӕд ахӕм тынг мӕ сӕстыл уой мӕ тынг бирӕ ис махӕм адӕм стӕм херын дӕр. Уӕддӕр ерын бынтон стӕм, уымӕн мӕ мӕнӕ ныхасы чи рацӕуа хъуыддаг уый дӕр стӕмтӕ. Ӕфсӕрмы кӕнын хистӕр лӕг у, мачи мӕм фӕхъыгӕд, хатыр курын алкӕмӕй дӕр, фӕлӕ исты зиан куы вӕййын байда, уӕд урс сӕрдыл ис мӕ кӕстӕртимӕ йӕхи ивазы. Уӕлиау уымӕн бадӕн чи йе гъдау афтӕ баззади, мӕ хистӕр хъуамӕ ӕрбада уӕлийӕ мӕ кӕстӕртӕн ӕгъдау дӕтты. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, махӕн хӕдзари цыппӕргай стуртӕ-иу дардтам, карк дӕр джи уыдис, бырынкъ дӕр джын дӕр уыдис, алцыдӕр нӕм уыдис, мӕ-иу хӕдзар сух ницӕмӕй уыдис. Дӕ урсаг дӕр дӕхи, дӕ карк дӕр уазӕг ссыдис, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уасӕг аргӕвдай, карк аргӕвдай мӕ-иу. Хъуыды кӕнын ма уый-мӕ-иу мӕ фыдӕн уыдис цыппар сиахсы. Мӕ-иу тынг адджын сардысты. Ссыдысты мӕ саламӕ сӕттӕ кӕнчад, мӕ-иу нарди донины хъазыдысты мӕ стӕй ӕрбадтысты, фӕсал кодтой мӕ-иу махӕн уыдис куывд. Уымӕн мӕ-иу лимонадтӕ схастой, кафеттӕ схастой. Мӕ-иу тынг ӕнгом сардысты раздӕр адӕм. Ӕртӕккӕ хъыгагӕн уый сард нал ис. Хиры ма стӕм бинонты фенджынӕ кӕсӕм афтӕ кӕрӕдзи фидар хӕссынджы бастысты, хӕстӕджын сты. Уӕддӕр ма мах мам Ирыстоны, Кавказы ис ӕгъдау сау фарсы ис хӕсӕмыл. Фӕлӕ фӕсӕв уый дӕр. Уыцы поколени кӕсы, уый нал рыздӕхджын ис. Мӕ поколени ивы, ӕндӕрхуызон ивы, ивы мӕ. Цард ӕндӕрхуызон кӕны, бынтон ӕндӕрхуызон. Афтӕ зӕгъӕм, ма 80 азты ссыдис, ӕртӕккӕ махӕн йӕ ӕрдӕг-ӕрдӕг дӕр не ййафӕм. Уарзондзинадӕй дӕр ма ӕмбарындзинадӕй. Фӕлӕ ма нӕм цыдӕр ӕгъдӕуттӕ ис, сау фӕрсы мӕ сау зӕгъӕд мӕ сыл хӕсӕн. Мӕ ныййарджытӕ сты Тӕджиты Юра. Хуымӕтӕг лӕг уыдис, кусӕг лӕг. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, уыимӕ тынг бирӕ рӕтты куыста. Гыццылӕй йын йӕ фыдыхо йӕ къух фелвӕста, мӕ рахиз къух кӕс уыди, мӕн афтӕ иу нӕ иста, хӕсгӕ йын баззад, фӕлӕ галиу къухӕй. Цыппар хицауады куыст кодта мӕ ма иу куыста, афтӕ частникӕй хонӕм уый дӕр. Рӕхсти сварка мӕн дӕр стыр хӕдзар сарӕзта, мах стӕм чесетӕй ралисгӕ, Тӕджытӕ чесетӕй ралӕудысты. Фӕлӕ мӕ фыды фыд кӕс, уый дӕр райгуырди Хевиты. Тынг рагӕй ралӕудысты уым. Мӕ мад Гӕджитӕй, Джулета, уый та у Къахетӕй. Уый та куыста роддон медсестрайӕ. Мӕ кусӕг адӕм уыдысты. Сӕхӕрӕдӕтты ӕмӕ куыстой совхозы нормӕтӕ, куыд загътон, афтӕ. Мӕ цыппар сывӕллоны стӕм, дыууӕ ӕфсымӕр ӕмӕ дыууӕ хойы. Ӕз дӕн ӕртыккаг. Мӕ фӕстӕ ма кӕстӕр хо ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, карзӕй хъомыл, фарста уыди, карзӕй дӕ хъомыл кодтой. Карз хъомыл фӕлмӕн ныхас у. Тынг карз хъомыл. Уымӕн ӕмӕ галиуттӕн гыццылӕй мӕ ӕндӕр гӕнӕнджы нӕ уыди мӕ цъылыны хъӕдӕй дӕр, уисӕй дӕр, хуызы дӕр иу ӕфхӕрд баййӕфтон. Уый хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы сывӕллонӕн, уымӕн ма Соломон загъта афтӕ уырыссагау ӕвзаджынӕн: «Воспитывай своего ребенка в детстве, чтобы в старости не позорил в седину». Уырыссагау хъӕуы афтӕ: воспитывать надо ребенка, пока он под столом, то есть пешком пошел уже поздно. То есть тынг раджы хъӕуы сывӕллоны хъомыл кӕнын. Алан каст фӕцис горӕт Цхинвалы ӕвдӕм астӕуккаг скъола. Цӕвиттойнаг уыдис куыд йӕ ахуыры, афтӕ йӕ уагахаст ӕмӕ ӕгъдауӕй дӕр. Сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ сын уыдысты тынг ӕввахс адӕймӕгтӕ, сӕ дыккаг ныййарджыты хуызӕн. Алан сӕ йе мкъласонтимӕ сты ӕгӕрон бузныг, уал азы дӕргъы цы сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй кӕй амыдтой ӕмӕ сӕ царды раст фӕндагыл кӕй бафтыдтой, уый тыххӕй. Уыдон фӕрцы сын байгом арӕх фӕндаг сӕ дарддӕры царды. Скъолайы азты Алан архайдта хорз ахуыр кӕныныл ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Скъоламӕ цыдтӕн седьмой скъоламӕ ӕви фӕдӕн, раздӕр нулевой класс уыди дӕр ӕмӕ нулевой классмӕ бастасти, одиннадцатый класс. Уарзтон история. Иннӕ предметтӕ, география, биология, ну, гуманитарный направление кӕй хонӕм, иннӕтӕ мӕ нӕ хызтысты. Уый уарзтон. Уый хъуыды кӕнын скъолайы фӕстӕ сентябрь нымайы найгӕ кодтам ӕмӕ Леуахи схъомыл стӕм. Нӕ сабибонты арвыстам Леуахийы стей уӕлӕ Присы уыди бассейн. Присӕй стӕм скъоламӕ. Сӕрдӕй зымӕгӕй уырдыгӕй. Остӕрмӕ миты холыстӕйттӕй дӕр-иу ссыдыстӕм. Сабибонтӕ стӕй ӕрвыстам сӕрды каникултӕй куыд ис, уӕд-иу кӕнӕ Леуахийы, кӕнӕ-иу схастам фӕйнӕджытӕ, деттӕ уынджы бассейн уыдис, стыр бассейн ленк кӕнын дӕр-иу сахуыр и. Мӕ кӕнӕ та уӕлӕ крепостӕй хонӕм Хевиты сӕрмӕ, Присы сӕрмӕ айразмӕ уыдыстӕм. Ам-иу нӕ сабибонтӕ ӕрвыстам. Хъыгагӕн, сывӕллон галиу кӕйдӕр карки ранавтам, иу ӕмӕ фыхтам. Уыдис-иу ахӕмтӕ бынтон лӕрӕдигӕ дӕр нӕ вӕййы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы сылгоймӕгтӕн бӕргӕ уыдысты, мӕ базыдтой, чи уыдис, ӕмӕ чи хъӕмӕ. Кӕнӕ кӕйдӕр сӕхӕрадонмӕ бацу, мӕ иу адджын. Кӕйдӕр балызбӕззыдимӕ та кӕнӕ уырыскӕд, кӕнӕ фӕткъуыйы ирын худӕг кӕсынц лӕгмӕ, фӕлӕ сывӕллонӕн йӕ иттӕг уыдысты. Мӕ иу афтӕ, ну галиу уыдыстӕм, уый галиу уыдыстӕм, фӕлӕ уый хъуыды кӕнын дзӕбӕх ӕмӕ тынг патриот уыдис. Мӕ фенын кодта стей уьщ патриотизм 89 год куы рцыдис, уӕд. Тынг нахуыр. Мӕнӕ хъуыды кӕнӕм, уӕртӕ гыццыл дарддӕр гуырдзиӕгтӕ куы рбацыдысты, уӕртӕ кӕс садикмӕ цыдтӕн, ӕмӕ уыдис дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын къопиойы хуызӕн тымбыл ӕфсӕйнӕгтӕ ӕмӕ уыдон афтӕ раскъуынай мӕ цӕст хӕссай. Тӕккӕ уый нал ис. Ахӕм патриотизм нал и. Уыцы поколени дӕр азӕронд. Азӕронд ис. Ерын цъусдӕр ис. Ныртӕккӕ нын ис зма иу хатт зӕгъӕн интернет хъомыл кӕнын нӕ сывӕллӕтты раздӕр сывӕллӕттӕ мах-иу футбол у, лапто у, ну, сӕмӕй нӕ-иу хъазыдыстӕм. Ныртӕккӕ та сывӕллӕттӕ иууылдӕр сты Wi-Fi ссардтой мӕ магуыбыр сты мӕ уым кунчъулимӕ кӕсынц сӕстӕ халынц. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ мын уыдис, зӕй хъуыды кӕнӕм мӕ фыццаг бындурывӕрд кӕс у нулевой классӕй кӕсы уыдис фыццаг ахуыргӕнӕг Феня Ивановна. Абон дӕр ӕй дзӕбӕх хъуыды кӕнын. Тынг фӕлмӕн ахуыргӕнӕг уыдис, мӕнӕн бирӕ радта. Мӕ ма ӕз хъуыды кӕнын, уже йедмӕ куы ахызтӕн стырдӕр къластӕм, фӕнджӕм, ӕхсӕзӕм кълас уыдис, уӕд-иу буфеты ӕмбӕлдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ къухтыл рацыдыстӕм ӕмӕ, дам, куыдтӕ дӕ, дӕ, дам, хуы история бирӕ уарзтай, куыдтам дӕ уже хевӕд бамбӕрста. Мӕ уд зӕгъын, фыццаг ахуыргӕнӕг чи, хӕвитын куы ссара шеронистӕ уарзондзинад шы предметмӕ, хӕвитын хъуамӕ схъомыл кӕна, хӕвитын хъуамӕ растдӕр кӕна, мӕ райхаладынӕй. Мӕ адӕм адӕймагӕй куы фӕхата ивӕд-вӕдӕй уышы направление куы фылдӕр ӕнтыстытӕ вӕййы. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу йӕ ахуырад дарддӕр кӕныны тыххӕй ацыд Уӕрӕсемӕ. Ам дӕр Алан равдыста йӕ ӕвзыгъддзинад, йӕ зонындзинӕдты къӕбиц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта, тырныдта ахуыры бӕрзӕндтӕм ӕмӕ йӕ дӕсныйадмӕ хызт фидар къахдзӕфтӕй. Скъолайы фӕстӕ сфӕнд кодтон, уарзтон уымӕ мӕн автослесарь рауайын машинӕты аразынмӕ. Машинӕтӕн Уырысмӕ уыди 89 азы. Мӕс уыдис Димитровграды училище. Иу азы фӕсахуыр кодтон, мӕ сӕр дипломыл фӕдӕн. Ну, это теория, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд. Стейджы ссыдтӕн фӕстӕмӕ 90 азы ӕмӕ ныййарджытӕ хъуамӕ дамасӕй мӕ дарддӕр сахуыр кӕнын, ома институтмӕ. Мастӕ мӕ уже Тольятти уыди, ме фсымӕр уже уым уыдис. Иу цалдӕр азы уым сӕрды уже мӕн ӕртӕ азӕй фылдӕр у хистӕр. Мӕ уырдӕм ныццыдтӕн мӕ та политехнический уыдис, мӕ диплом уыдис, диплом мӕ нӕ экзаментӕ айстой. Ну, ме бамбӕрстон, ай мӕн нӕу. Стӕй растонӕй куы зӕгъон, нырма сӕры дымгӕ уыдис. Технически мын точно мӕ уый ныууагътон. Иу курс дӕр нӕ сыхгӕдтон афтӕ. Стӕй та хӕсты там райдыдтой мӕ зузы уым ссардтам. Ну, рацӕуӕн нӕ уыди, мӕ фыдыхойы лӕппу рацыдис, ома хӕцыдис, мӕ мӕ нӕ рауагътой, хистӕр дӕр уыдис, мӕ уым адӕм хӕццӕ у мӕ, ну, нӕ мӕ рауагъта. Стӕй уым куыстон, вечерний куы ахуыр кодтон, вечерний ахуыр кодтон мӕ бонӕй та кусгӕ кодтон, фӕлӕ уым дӕр куысты, ну, галиуддӕр раст не сӕттын лӕс. Ерым абон чи фены жуары дӕн, уый нӕ уырны. То есть, ахӕм Стӕй афтӕ рӕстӕг уыди, 90-ты азтӕ уыди тынг хӕццӕ рӕстӕг Уырысы дӕр. Товгӕ нӕ кодтон, лӕгмар Хуыцау бахизӕд нӕ уыди, фӕлӕ афтӕ галимитӕ дӕр, куыд вӕййынц молодежы ӕхсӕн цыдӕртӕ йеддӕмӕ. Мӕсти райдыдтон жуармӕ ссӕуын уым. Ома сфӕлмӕстдӕн ацы сӕрдӕй, ну, бесцельный, кӕй зӕгъӕм, ахӕм. Мӕ жуармӕ райдыдтон ссӕуын, стейджы катахизаторский курстӕ уыдис дыууӕ азы, уыдон фӕдӕн. Мӕ уый мыл ссыди чи астмӕссӕдз азы. Афтӕ. Стей хевӕдӕй фӕстӕмӕ жуармӕ райдыдтон сӕн 2000 азӕй ахуыр раздӕр кодтон. Мӕ стейӕдӕй фӕстӕмӕ дӕн жуары. Стей уым куыстон Уӕрӕсе жуары дӕр. Фӕлӕ стей уыдтӕн технический помощник директора. Мӕ сӕрды мидӕг куы уырыссагау куы повезло, иу уыдис отец Дмитрий Лескин. Афонмӕ у доктор богословия и философия. Ӕмӕ уымӕй бирӕ сахуыр дӕн. Стӕй уыдта, куыд тырнын, ахуыр кӕнын, машинӕйы постоянно чиныг мемӕ уыдис. Бирӕ фарстон. Иуӕй хатт мӕ шестдӕс воспаляться кодтой фӕрфӕрсынӕй. Мӕ мӕ афтӕ ӕввахс кодта мӕ йӕ бинонтӕ мыл ӕууӕндыдис, йӕ бинонтӕ дӕр ракӕн-бакӕн кодтой, ралас-балас кодтон. Самарамӕ бацыдыстӕм, уым та къуыри дыууӕ хатты семинары уроктӕ дӕтта. Ну, абон дӕр стыр иттӕг сарӕзта, тынг бирӕ ӕнтысттӕ йын уыдис. Жуармӕ сӕмӕ бацыдтӕн. Цӕйдӕр тыххӕй дӕ сфӕлдыста Хуыцау. Ма дын шы цель, адӕймагӕн шы цели. Вот цель дын куы нӕ, уӕд у ахӕм. Дымгӕ чирдӕм адымдта, уырдӕм асыдта. Мӕ афтӕ ӕнхъӕл, сӕрды цыдӕртӕ тыхсын кодта мидӕгӕй. Мӕ йыл хъуыды кодта лӕг. Ну, хӕрыс, нуазгӕ никуы кодтон, тамако никуы дымдтон, фӕлӕ ну, ницы мын ссыдис размӕ. Мӕ салмӕ дӕр иккӕг жуармӕ басыдтӕн. Мӕ жуары дӕр фыццаг азтӕй нӕй. Стӕй уже салынмӕ райдыдта ахуыр кӕнын, салынмӕ дӕ сӕры басыди, салынмӕ йӕ бамбӕрста сиумӕ, йӕ фыццаг сиу у. Трудолюбие. Хай адӕймагӕн куы нӕ уӕд тыхстджынӕ, дӕ нервтӕ дӕр дӕхимӕ нӕ уыдысты ӕви дӕ. Адӕймаг фыццагдӕр йӕ сывӕллоны хъуамӕ сахуыр кӕна зӕххыл кусын. Именно дӕр. Зӕххыл кусын. Мӕн хъуамӕ сахуыр кӕна уарзондзинад куыстмӕ, цӕмӕй ахуырдзинад дӕр. Мӕ дарддӕр куы зонай, уӕд уже развивается человек. Мӕ дӕсард сӕвӕн дӕр хуызон. Зӕрдӕй фарн фӕзынди, кӕй зӕгъын ӕй, жуармӕ дӕр удхӕссӕн, мӕ жуары куывд куы райдайон бойдау. Уӕд йӕ куывд фарнимӕ Хуыцаумӕ скувӕм. То есть по-славянски то миром Господу помолимся. Что это означает? Примирись со всеми. То есть ма кӕмӕ, даже дӕ чидӕр фӕхъыг кодта, хъуамӕ йын лӕг кува. Тынг зын у, просто не зӕгъджынӕн. Лӕгы куы фӕхъыг кӕн, уӕддӕр ӕй, о, гӕнӕн ӕлгъитгӕ дӕр фӕкӕна, лӕг рӕдийаг у, фӕлӕ хъуамӕ цӕмӕй ма ныддур уа дӕ зӕрдудхӕй де знагӕн хъуамӕ уый та мастӕй хуыцау джинис ма афтӕ вӕййын байдӕфт. Так что зло держать нельзя. Мӕ удхӕй фарнимӕ Хуыцаумӕ скувӕм. Уыдис ахӕм фарста дӕр, ома ӕфсӕддон дӕ ӕмӕ ды сауджыны пысултӕ. Ну, сауджыны пысул нӕу, стихар у, это как бы ангельское служение, да, то есть говоря скодтой мӕ Суворов кӕлтӕлӕг уыдис ортӕма ӕфсӕддон генералиссимус. Мӕ-иу скодта стихар йӕ уӕлӕ. Мӕ-иу килограммӕ тъефчидинӕрӕмӕ-иу зарыди мӕ-иу сауджынӕн дӕр ӕххуыс кодта. Мӕ уый у афтӕ добровольный хъуыддаг. Мӕхи фӕнды афтӕ цӕмӕй ӕххуыс кӕнон. Мӕ йӕ смысл жуарӕн у хӕймидӕг, цӕмӕй нӕ мах сӕттӕ кӕны ӕнусон сӕр. Уый у адӕймагӕн йӕхи уырнийӕн йӕ уырны йын афтӕ у. Ӕнтыстджынӕй каст фӕцис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕмӕ уал ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Нӕуӕдзӕм азты уавӕр ӕндыгъд уыд канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы зӕххыл дӕр. Советон Цӕдисы ныппырхы фӕдыл зындзинӕдтӕ уӕззау фӕндӕгтӕм ӕркодтой бирӕ нациты. 2004 годы хӕстытӕ куыд исон мӕ сӕрды не ссыдтӕн, мӕ паспорт сӕттӕн ивынӕй хъуыдис, стӕй ма войны билет дӕр мын райсын хъуыдис, мӕ ӕвшы документтӕ мӕ ӕрцыдтӕн ноябры ардӕм. Мӕхи сфыстон уырдыгӕй мӕ лӕппутӕ кӕм сты, мӕ мад мӕ фыды фӕрсы, мӕ дам, уӕлӕ постытӕ лӕвӕнч. Уыдис, уӕлӕ Цхетайы жуар кӕм и. Ӕз хъармуаты хуыссон, мӕ ме мбӕлттӕ та йӕ мӕ лӕгӕй сӕрмӕ нӕ бахаста, мӕ семӕ баиу дӕн мӕ. Кевӕдӕй 2004 годӕрӕмӕ дӕн оборона кӕй хонӕм ӕви. Уым-иу лӕудыстӕм мӕ-иу хатт машинӕ не сфӕрӕзта зымӕгӕн. Уыйас мит уыди цеппытимӕ. Иу азтӕ мӕ митӕ лӕгӕрстам. Дӕ мигӕнӕн, дӕ дон, дӕ хӕрд нӕмгӕимӕ-иу дыгай суткӕтӕ лӕудыстӕм уымӕ. Нӕ мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, мӕ цыдӕр сарӕзтон, уымӕ мӕ ахӕм ӕгъдауджын лӕппуты мӕ уырыссагау кӕй фӕзӕгъӕм, скромный лӕппутӕ зонӕм. Мӕ сын абон иу награда дӕр нӕй. Сылгоймӕгтӕ дӕр ис ахӕмтӕ. Кӕсытӕ, уыйас бакуыстой, мӕнӕ сын хам сызуарыстӕм, хам сын духты систой, сӕттӕ кодтой хӕринаг, постытӕм сын хастой сӕ хӕдзарӕй. Мӕ сыдысты постытӕм ардыги, мӕ иу хъуыды кӕнын, мӕнӕ кӕсы жуары кой кӕнын. Цхетай жуар уыдӕм ссыдысты нӕхи лӕппутӕ, сӕмӕй та гуырдзиӕгтӕ ма бачастой. Мӕ уыцы бынат чи контроль кодта, паукӕй хонынч, иначе. Мӕм цалдӕр ранӕй ссӕвӕнимӕ иууыл бӕрзонд бынат уый у ам Чъребайы сӕрмӕ. Мӕ сӕм гуырдзиӕгтӕ цалдӕр бабырстой мӕ сӕ ид радтой. Ныхмӕ лӕудысты фӕлӕудысты ныхмӕ. Стӕй сӕ райдыдтой минометтӕ ӕхсын. Мӕ хӕуи журынч лӕппутӕ сӕхӕдӕг иу хатт там нал успевать кодтой ныгӕптӕ кӕнын, блиндажтӕ сарӕзтой сӕхи, сӕхи къухӕй скъахтой. Мӕ жуармӕ бахызтысты, мӕ иу фтӕсӕй бахызтысты. Мӕ тынг ӕввахс, 2 метрмӕ йӕм ӕввахс ӕрхаудта 16 килограммовый снаряд у миномет. 120. Мӕ иу дӕр не скодта. Иванже йӕ приклады йӕ уыди насквозь ахызтис. То есть иу адӕймаг дӕр нӕ фӕсӕфы ахӕм диссаджы бынат. Мӕн тынг кад кӕныс лӕппутӕ. Сӕ иуджы чи лӕууыдис Серго хуыйны, ӕви сфӕндыдис мӕ раивтам ӕй Германийӕ ныззаказ кодтам черепица. Ортъеуы жуар дӕр ӕмӕ Джеры жуар дӕр уымӕй раивтам. Шалдӕр жуарӕн ныззаказ кодтам. Ме сфӕнд йӕхи тыхтӕй, йӕхи фӕрӕзтӕй йӕ иууылдӕр ӕй сарӕзта. Ма бон тыхджын дзӕбӕх жуар у, рӕсугъд, уӕлиау. Уымӕй дӕр мах кӕсӕм хабар йӕхи фӕндыди афтӕ саразын. Алан сӕххӕст кодта йӕ бӕллиц дӕр, ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ фӕцис историкон факультет, ӕмӕ йын уый ноджы фӕахъаз йӕ куысты размӕцыдӕн. 2005 годы зӕгъӕн саразон, саразон, мӕ мын неполный высший уыдис. Мӕ нӕхи университетмӕ бастан поступать кодтон, мӕ Эдвардсон ахӕм вопростӕ мӕм ӕрхаудта, мӕ уый дӕр дзӕбӕх фӕдӕн, с отличием нӕ фӕдӕн, фӕлӕ мын иу дӕсыг бартӕмӕ фӕдӕн. Дӕсӕм азы та уый фӕдӕн исторический. Стӕй дарддӕр та мӕнӕ лӕг йӕхиуыл кусы, мӕн интерес кӕны история. Мӕ фӕрсдзӕн, ну, фылдӕр церковная история, кӕй зӕгъын ӕй уый дӕр, уый фылдӕр ахуыр кӕнын. Йе налыварс дӕриккаг жуӕрттӕ ис, хъыгагӕн, афтӕ сӕмӕ сисам, йӕ бафарстай, мӕнӕ афтӕ уыди, афтӕ, афтӕ, афтӕ же скъуыддзӕгтӕ ис, фӕлӕ же кӕронмӕ нӕхи научный дӕр зӕххӕрмӕгджы ис, зӕххӕрмӕгджы кус, фӕлӕ нӕм нӕй, хъыгагӕн. Архивтӕ сты иуылдӕр Гуырдзыстоны. Астеусы архивтӕ дӕр сты бынтон раст, уый дӕр тынг бирӕ Гуырдзыстон йӕхӕдӕг ӕфхӕрд баййӕфта. Уӕртӕ фарастӕм ӕнусӕй арабтӕ куы ӕрбадтысты. Гъе, стӕй Сельджукты къух уыди, стӕй Аварский каганат дӕр же уыди, стӕй иууыл тыхджындӕртӕ уыдон уыдысты, Хазарский каганат, уыдон уыдон къухы дӕр уыдысты. Стӕй уый фӕстӕ монголтӕ, ну, бынтон раджы мӕнӕ перстӕ. Перстӕ та тынг хъыгдардтой Гуырдзыстоны дӕр, айонг хъӕрзтой. Дарддӕр Имеретинский долина кӕй хонӕм, Западный Грузия, уыдон та туркӕгты къухы уыдысты. Мӕ айонг хъӕрзтой уыдон дӕр. Куы загътон, уый размӕ набегтӕй уарзтой, сывӕллӕтты давтой, уӕй сӕ кодтой, цӕмӕй сӕ мамлюктӕ аразой, уый Египеты ӕмӕ адонмӕ та янычартӕ хуындысты Турция. Мӕ уд йемӕ аварицтӕ мӕ лезгинтӕ стыр набегтӕ арӕзтой. Мӕнӕ размӕ дӕр загътон, 4000-ӕй лезгинтӕ ӕрбабырстой, нӕ фӕнчырибан ныппырх кодтой, къултӕ ныппырх кодтой, бирӕ шалдӕрмӕ аззадысты ӕмӕ сӕ ӕсти фӕсырдтой. Куыст царды фӕрӕз Алан Уӕрӕсейӕ рыздӕхгӕйӕ кусынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрадмӕ ӕмӕ дзы кусы абоны онг. Уый ӕмрӕнхъ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй амоны гимнази рухсы ахуыргӕнинӕгтӕн религийы фарстыты фӕдыл. Гассеты Ибрагим уыдис министр. Мӕджы бакодтой, иттӕг куы ссыдис сокращение тӕвӕччы, ахӕм должность бакодтой. Штатчы уыдис помощник министра обороны по работе с верующими военнослужащими. Ӕмӕ зыдта, хъуамӕ дам рацӕуай. Мӕ ставӕд уыдтӕн, градтӕ уыдысты, сӕ хистӕр уыдтӕн. Зӕгъын нӕй. Фондз хатт мӕ зыдта, мӕ садкаст кодтой мӕ мыстӕй, сауджынтӕ афтӕ махтам дӕм фӕкӕсыс, уымӕ мӕ сауджыны куыст у, раст уымӕй зӕгъын. Хуыйнынч уырысы армейский капеллантӕ. Кӕддӕриддӕр уыдысты, уымӕн мӕ стыр нысайнаг. Первый мировой хӕст куы уыди, мӕ мӕнӕ Федор Ушаков кӕй хонӕм, адмирал флота, уый туркӕгтимӕ хӕстимӕ, знӕгтимӕ, уӕд уый ӕртӕккӕ у святой. 2000 азы канонизировали. Уымӕн йӕ палубаты фарстой постоянно псалтирь. Ӕмӕ наш капеллантӕ уыйас куыстой, ӕмӕ иу матрос дӕр пленӕмӕ иу корабль дӕр нӕ фесӕфта плены. Ахӕм тыхджын уыдис. Исӕн ашы куывдӕн йӕхи тых. Адӕмы куырна, уымӕн мӕ хӕсты адӕймаг бамбарын байда хуыцау кӕм и. Уымӕн мӕ дӕ ницы нал дӕр дӕ хсӕн давы, нал дӕр дӕ дездарове, ӕрмӕстдӕр дӕ усы хӕсты ндавы. Сӕгӕй дӕр дисфӕлдисӕг, сӕмӕй дӕ бахъахъхъӕна. Мӕ сауджынтӕ мын афтӕ махтам дӕр фӕкӕсдзыстӕм, кӕд хъӕуа сауджыны куыстуат. Уӕд сразы дӕн мӕ ӕз пенсийӕ рацыдтӕн. Военный должностӕй ма мын хайтау гражданский должности Шыбор рацыдтӕн, стӕй шыбор фӕстӕмӕ саформитмӕ кодтой мӕ. Мӕ куыст у адӕмы фӕрцы бирӕ вопростӕ сӕм ис, бирӕ сӕ интерес кӕны мӕ. Ген уӕлдайдӕр та молодой куы рбасӕуы пока призывниктӕ, уӕд лӕг семӕ кусы. Уӕртӕ историйӕ дарддӕр кӕсӕй равзӕрдыстӕм, чи стӕм, адӕймаг дины хъуыддаг дӕр, историйы хъуыддаг дӕр у. Стӕй ма цы акӕнын байдайӕм, зуӕрттӕ ӕфснайынмӕ дӕр, стӕй ӕнгом кӕны митинг адӕмы кӕрӕдзимӕ. Мӕ ма экскурсияты дӕр цы акӕнын байдайын. Мӕ адӕймаг куы мбара зуар цӕй тыххӕй у арӕзт, мӕ джысы хъӕуы аразын, мӕ куыд хъӕуы кувын, уый стыр мӕ цӕ тынг интерес кӕнын байдайы, хъусын байдайын, ӕппӕлын тыххӕй нӕ зӕгъын, сӕ сӕрӕн тынг зӕгъ, мӕнӕ цы дыууӕ ахӕм зӕгъ призивджи фарстатӕ сӕм ис, мӕ фӕрсын байдайын, нал дам нын уыджен ис. Мӕ та мӕ куыст афтӕ ӕвӕрын, цӕмӕй сын сӕ боевой подготовка чи уый сын ма хъыгдарон. Алцӕмӕн дӕр йӕхи бынат. Уый тыххӕй сӕ хистӕртӕ чи сты, расписание афтӕ саразын байдайӕм, цӕмӕй иу иннӕйы ма хъыгдара. Бирӕ ӕрбасӕм байдайӕм, мӕн фӕнды ус ракурын. Мӕ фӕнды мӕ сӕр бабӕттын, мӕ венчани кӕй хонӕм, уый. У алы гыццыл хъуыддаг тыххӕй дӕр фӕрсынч, афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, мӕ тынг бирӕ. Фӕлӕ уӕддӕр Чырысти куыд загъта, дыууӕйӕ мӕрдтӕ мӕ номы тыххӕй куы ӕртымбыл уыдзӕн сихсӕн. Гьер мах стӕм, афтӕ зӕгъӕм, 20 000-ӕй фылдӕр, фӕлӕ ӕхсӕвбоны изӕрмӕ сӕвӕ 200 адӕймаг. Афтӕ зӕгъӕм. Уый дӕр хорз у, тых у, фӕлӕ, хъыгагӕн, адӕмӕн ӕндӕр интерестӕ ис. Куы фӕтыхсын адӕймаг, уӕд лизы хъысамӕ уӕд. Ис ахӕм предмет «Основы православной культуры», той закон Божий. Мӕ хъӕумӕ ахуыр кодтам, куыд равзӕрсти адӕймаг, мӕ суанг мӕнӕ апокалипсис кӕй хонӕм, греческий ныхас. Ӕви ӕвиумцынӕй сӕулох хӕцыдыстӕм, уый мӕ сын тынг интересный уыдис, стыр фарстатӕ-иу сӕм уыдис. Нӕ урок-иу райдыдта куывдӕй, мӕ куывдӕй-иу фӕци. Мӕ сӕм ӕгъдауыл. Мӕ не раст куы зӕгъон, уӕд иннӕ скъола дӕр тыхджын зӕгъ скъола, махмӕ джах образование. Фӕлӕ алкӕсын нӕй, кӕсӕй алкӕсы, фӕлӕ уыдис абоны бон дӕр басӕм байдайынц, бирӕ сын радта уый. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ тынг пайда у уый адӕймагӕн. Фыццаг аз куы бацыдтӕн, уӕд фыд Яков сын уыдис, мӕ фыд Яков уыцы рӕстӕджы уыди Ростовы. Мӕ йӕ бӕсты уыдтӕн 11 классы онг салдӕр мӕйы. Мӕ абоны выпуск чи у, 2005 выпускы салдӕрӕджы дохтуртӕ рауадысты, тынджы дзӕбӕх дохтуртӕ, исчи ахуыргӕнджытӕ, исчи разные. Тынг дзӕбӕх сӕ хъуыды кӕнын, абоны бонджы хицауад кусынч. Тыхджын зӕхх сывӕллӕттӕ уыдысты, иуӕй дӕр загъта нӕ зӕгъджын ӕвзӕр сывӕллон. Ой, чонӕй уарзтон семӕ ӕвзаг. Куыст хорз у, фӕлӕ адӕймаджы царды сӕйраг бынат ахсынц бинонтӕ. Ӕрыгон чызг ӕмӕ лӕппу сӕ амондагуры кары куы бацӕуынц, уӕд фӕагурынц хуызӕй дӕр ӕмӕ уагахастӕй дӕр зӕрдӕйы домӕнтӕн дзуапп чи фӕдӕтты, ахӕмы. Сӕ цард ахӕм домӕнты фӕстиуӕгӕн чи баиу кӕны, ахӕм ӕмкъӕйттӕ вӕййынц амондджын. Алан ӕмӕ йе мкъай сӕ цард баиу кодтой ӕвзонгӕй. Амондджын кӕстӕртӕ сӕ фидӕны бӕллицтӕм цардамондмӕ тырныдтой ӕмзондӕй ӕмӕ сын бантыст сӕ цард саразын. Ӕз ӕркодтон бинонтӕ 2006 Уӕдис ссӕдис мыл 13 азы афтӕмӕй. Уӕрӕсе ссардта мӕ уым нӕ фӕнды бинонтӕ скӕнын. Ардӕм ӕрцыдтӕн мӕ мӕ бинонтимӕ базонгӕ дӕн, мӕ ном Жуары. Мӕ нӕ разурджынӕн уый бӕхсинаг дӕр ницы у, мӕ ппӕлинаг дӕр нӕ, фӕлӕ йӕ уый размӕ-иу цыдысты Симды кафыди. Мӕ йе мбӕлттимӕ ссыдысты ардӕм зуармӕ. Сын иу хатт ӕз бахӕс кодтон, ам нӕм Людмила Борисовна ӕртӕккӕ династы скъолайы завучӕй кусы, мӕнӕ ам куыста канцелярӕй. Мӕ иу сӕхӕрӕн мӕнӕн ам дидингуытӕ, мӕ дам сын бахӕс кӕн мӕ номыл, уыдонмӕ. Тынг дзӕбӕх дам ын ӕй барывтой кӕрдӕджытӕ. Стӕй та дыккаг хатт ӕрбастыд афтӕмӕ. Раст ын ӕй куы зӕгъон, бынтондӕр мын ницы уыдис нырма, фӕлӕ стӕй ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ Хуыцау-дӕр ӕй дӕ зӕрдӕйы куы нывӕра, уӕд алцыдӕр йӕхи рӕстӕгыл. Ыстӕм октябры нӕ чындзӕхсӕв уыди, уый дӕр равзӕрстон, цӕмӕй дӕ бинонты зӕд уа Сергий Радонежский ахӕм святой, стыр святой, уый боны уыдис нӕ венчани дӕр, мӕ нӕ чындзӕхсӕв дӕр. Мӕ бинонтӕ кусынц первый скъолайы ӕртӕккӕ. Ирон ахуыргӕнӕг у Схуырбаты Иза. Мӕ каистӕ сты тыхджын чырыстон адӕм. Мӕ теща кӕс, уый та у Цъипорӕй Туатӕй. Кусаг адӕмӕй сты, ӕгъдауджын адӕм. Аланӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты.